Khrih ah duhdawtmi nan zaten cibai. Tuihsun 2025 April ni 8 ta Keimah cu keimah ka si. Nambar mipum siarnak bung 21 cang 4 in cang 9, Saam 102 cang 2 in cang 3, cang 16 in cang 21, John bung 8 cang 21 in cang 30 sungin John bung 8 cang 24nak kan run siar ding. Cule keimah cu keimah ka si ti hi in zum lo a si ahcun nan sualnak sungah nan thi rori ding a si, tiah a ti. Hi tuihsun kan thupi dingah cun keimah cu keimah ka si timi hi si ding. Hi thu hi Farasi pawl in an rak theithiam lo vekin, atu lai khalah a rak theithiam lotu kan um lai ding. Jesuh hin hi thu a sim tikah a Pa in a thlahnak thu a langter ih, hi thu thawn peh aw in, thlah timi thu khalah Pathian in Moses a thlahnak thu kan hmu ih, himi khalah Pathian in hi hmin hi a rak hmannak kan hmu. Suahlannak bung 3 cang 14nak ah, cutikah Pathian in keimah cu keimah ka si, keimah a simi in nan hnenah i thlah a si, tiin Israel mi hnenah na sim pei, tiah Moses hnenah a ti. Cuvek thotho in dungthluntu tirhthlah pawl thlahtu hi keimah cu keimah ka si, titu Jesuh a si. Luka bung 10 cang 16nak kan siar khal si len, nan thu a ngaitu pawl cu ka thungaitu an si, a lo hnongtu cu keimah i hnongtu an si. Cule keimah i hnongtu cun keimah i thlahtu khal a hnong a si, tiah a ti. Sile Moses thlahtu hi keimah cu keimah ka si, titu a si ih, na zum ka zum a si ahcun dungthluntu tirhthlah pawl thlahtu khal hi keimah cu keimah ka si, titu Jesuh a si ti na zum ka zum a ṭul. Ih hi keimah cu keimah ka si, titu Jesuh ih thlahmi dungthluntu pawl ih thu kan ngai a ṭul ti khal hi kan fiang awk zet a ṭha. Ih Moses ih a thupi lo, a thu ngai a ṭul lo, a thlahtu Pathian lawng a thupi ti sehla, Israel pawl khan runnak an ngah thei pei maw? An ngah thei lo ding. Ih Moses kha Pathian ih thlahmi a si ti an zum ih an rinngam ruangah Moses ih thungai in luatnak an rak ngahnak kha tampi kan hmu thei si. Cuvek thotho in tulai khalah dungthluntu pawl an thu ngai a ṭul lo, a thlahtu Jesuh lawng a thupi ti sehla ziang kan cang pei? Mi tampi cun dungthluntu pawl ih thungai a ṭul lo, amah Jesuh a thupi kan ti ṭheu ih, himi ah Luka bung 10 cang 16nak kan vun zoh si len, kan siar zo vek khan nan thu lo ngaitu pawl cu ka thu ngaitu an si. A lo hnongtu cu keimah i hnongtu an si. Cule keimah i hnongtu cun ka Pa, keimah i thlahtu khal an hnong a si, a ti vek khan, hi dungthluntu pawl ih thungai cu Jesuh ih thungai a si aw ih dungthluntu hnongtu cu Jesuh hnong kan si mai. Cun Jesuh hnongtu cu Pa hnong khal kan si. Cuti si ahcun, keimah cu keimah ka si, titu kan zum lo si ahcun, ziang kan cang ding ti hi kan hrangah ṭihnung nasa. Ih tui kan siarmi sung kan vun zoh a si len, keimah cu keimah a simi ka si ti hi in zum lo a si ahcun nan sualnak sungah nan thi rori ding a si, tiah a ti. Ih John bung 8 cang 24nak ah hin fiangten kan hmu thei si. Curuangah kan hrangah himi a thlahmi pawl hi kan zum lo a si ahcun kan hrangah hin ṭihnung. Keimah cu keimah a simi ka si ti hi in zum lo a si ahcun nan sualnak sungah nan thi rori ding ti a si. Curuangah tui dungthluntu pawl ih zirhnak le kawhhranpi ih in zirhnak pawl hmuahhmuah khal hi keimah cu keimah ka si a titu Pa siseh, keimah cu keimah ka si a titu Jesuh Khrih siseh, anmai ṭong ka suak ih an thlahmi le himi leilung tlun pumpi rundamnak hrangah hin a ṭul a si ti ih an thlahmi si vekin, keimah cu keimah ka si titu ih thlahmi hi thlahtu lawng an thupi ti loin an thlahmi pawl hi kan hrangah kan rundamnak a si ti hi kannih hin kan theih fiang a ṭha. Cumi kan pom thei lo si ahcun, keimah cu keimah ka si a timi a si, keimah cu keimah a simi ka si ti hi in zum lo si ahcun, nan sualnak sungah nan thi rori ding a si. Pathian in a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.